Ó Arkanor musolman, one zeéñtte doriya faraito laiggó, one doriya faraibar fore fore, bodhar faraibar fore fore, onor zindigir guná maf gorí di. Mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecór zominot ai maiyafuain, morotfuain en en gunar mazé cámil ór, ze gunar mikká sagail tagai sailé, ze gunar mikká nozor di sailé, murubbiyane keram ókkolottún dari sáda ói zargói, sokor bon sáda ói zargói, matar sul sáda ói zargói, honó murubbiyane keram ókkolor zobanottú endilla cóbdo bair noór. E musolman ín abar dusara bar zominot zaiyóre honódin malikana hásil gorí nofaribó. Ze gunar mazé cámil óiye, e óite loiyóre cámne 100 bosór foijjonto zodi mehénnot goró, Allar kosom gorí hoóir, musolman zominor malik boni nofaribó. Ó fordanocin maa boináin ól, kéyal diyóre, han diyóre buzíbolla cesta goríba. Onorar cámne bicí lamba cómoi no haçaiyum. Añár fori añárar muhtaram ustad, onorar Rohmaniya modrasar añárar boro huzur kissúkkon fore onorar cámne fec óibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, duiyán tinnán hotá onorar cámne fec goijjúm. Allar waste hanor bútore amol goríbar niyote fúnibolla añí onorar hañsé aroz gorír. Allar nobi zeéñtte hañda cúru goijjé, Allah taala Kuranor Kerimor ayat nazil goijjé, ó musolmanor maiyafuain ól, zarattún zamai mara zaibó, ar azi óite loiyóre 1 bosór iddot falon gorá noforibó. 4 mac 10 din íbar óro góror mazé zodi íbar zodi sefti táke de óile, hefazotor zimma táke de óile, íbar óro góror mazé deor ólor zodi anagana no táke de óile, maiyafua íba óro góror mazé 4 mac 10 din foijjonto iddot falon goríbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, óro góror mazé zodi cúndor zagar bebosta no táke de óile, diyoror anagana táke de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ze diyoror somporke Allar nobi hadisor modde formar, "Alhamu al-maut." Ó fordanocin maa boináin ól, ze diyorore one cúddor báiyor moto mone gorór, ze diyor onore ane de yá, diyor íba cúdumattro 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, one mone goijjíla de diyor íba súñço hale añár kulor mazé lalon falon óiye, boro onor furiyó one diyorottún forda no goittó laiggó de musolmanor maiyafuain ól. Házar házar góror mazé, onor góror mazé, añár góror mazé endilla wakiya no goçé de endilla honó zaga nái. Ze góror mazé maiyafua cúddor báiyor bou loiyóre zenar mazé cámil ór, hoito sokor zenar mazé cámil ór, hoito zobanor zenar mazé cámil ór, hoito hátor zenar mazé cámil ór, hoito corom zagar zenar mazé cámil ór. Musolmanor maiyafua morotfua, Arkan dec sáriyoré Bangladecór zominor mazé aiccí de guná hamaibólla no. Allar nobi Mokkar zomin sáriyoré Modinar mikká zeéñtte rowana der, Allar nobi Mokkar mikká sai sai sokor faní félar, Allah, ze zominoré tek goríyoré somosto beggún diyoré zair gorí, Allah, añí Mokkattún Modina zaidde Mokka Córifor mazé ar no aibólla no. Ó Allah, Modinat zaiyóre emon mohól toiyar gorí do, Modinat zaiyóre emon zagar bebosta gorí do, emon koucólor bebosta gorí do, ze koucólor maiddome añí Modinattún abar dusára bar Mokkar malikana hásil gorí fari. Ó fordanocin maa boináin ól, añí edde one Arkanor zomin sári aibír mazé kiyó somfotor dike sai sai sokor faní félaiye, kiyó modrasar dike sai sai sokor faní félaiye, kiyó mosjidor dike sai sai sokor faní félaiye, kiyó dun dun somfotti faharor mikká sai sai sokor faní félaiye, kiyó totta gór baindé de totta góror mikká sai sai sokor faní félaiye, kiyó cúndor gorí hál sác gorí aiccé de sacor mikká sai sokor faní félaiye, kiyó hattól gasor mikká, hattólor mikká sai sai sokor faní félaiye, ek ekzone ek ek somfotor mikká sai sai sokor faní félaiye, muháddis sáf, mufti sáf ókkole Buhári Córifor mikká sai sai sokor faní félaiye. Ai Allah, beggún onore gosái diyóre Bangladecór zominor mazé hijrot gorí de kúci gorí no. Ai Allah, din basáibar niyote Arkanor zomin hijrot gorí air, en hoi hoi Allare gosái di diya giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu malik haindé de no, one uggúa kutta fallíla de, uggúa kuñir fallíla de, uggúa bilai fallíla de, kutta ibá foijjonto malikor muhábbote ze zominottún zomin sári diyóre ar zominor mazé sófor goittó laiggó, kutta foijjonto doriya borabor accíl né náki no accíl? Mere muhtaram dustó buzurgó, idún hoctó goríyoré nizor guná maf goráiyoré Bangladecór zominor mazé théng di, keéngorí guná maf goijjé hoitó faro né? Allar nobi hádisor modde formar, "الإسلام يهدم ما كان قبله." Honó uggwá manúic, beiman manúic zodi musolman óiye de óile, Allah pak Robbul Alamin musolman óiye de yíanor usilai Allah íbar agor goijjé de guná beggún maf gorí di féla, alhamdulillah. "والهجرة تهدم ما كان قبلها." Ó musolmanor maiyafua morotfua, hijrot goijjé de óile din basaibólla, honó manúic zodi iman basaibólla zodi hijrot goijjé de óile, e hijrotor usilai Allah pak Robbul Alamin manúic ín beggúnor gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman, one zeéñtte doriya faraito laiggó, one doriya faraibar fuare fuare, border faraibar fuare fuare, onor zindigir guná maf gorí diye. Mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecor zominot ai maiyafuain ó morotfuain ó en en gunar mazé camil ór, ze gunar mikká sagail tagai sailé, ze gunar mikká nozor di sailé, murubbiyaine keram ókkolottún dari sada ói zargói, sókor bon sada ói zargói, matar sul sada ói zargói, honó murubbiyaine keram ókkolor zobanottú endilla cobdo bair noór. E musolman ín abar dusara bar zominot zaiyóre honódin malikana hásil gorí nofaribó. Ze gunar mazé camil óiye, e óite loiyóre samne 100 bosór foijjonto zodi mehénnot goró, Allar kosom gorí hoór, musolman zominor malik boni nofaribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala onore izzot wala rizikor bebosta gorí diye, "ورزق كريم." Mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto musolmanor maiyafua morotfua iman taza wala bonibo, Allar nobir hádis onuzai, Allar Kuranor torjoma onuzai zibon salaibo, Allah íbar iman foriskar óiye de yíanolla, Allah manúic íbar gunáre maf gorí diyóre, Allaye onore izzot wala rizikor bebosta goríbo, alhamdulillah. Keén izzot wala rizik hoit faro né? Añí edde one zin racon hár, ín honó hosara zinis no. Ín Allah taala kafer ókkolor dilore musokkor banai di, ze kafer ókkole musolmanore cót cót bosór foijjonto zalai aiyér, Arkanor musolman ókkolore 70 bosór, 80 bosór foijjonto ze zalai zalai aiyér, Allaye e musolman ókkole sobor goijjé de yíanor binimoy Allaye en izzot wala rizikor bebosta goijjé, ze rizik hamaibólla 3 gónta, 4 gónta hosto gora noforé, ze rizik hamaibólla nizor théngore fanir mazé fosat diya noforé, ze rizik talac goríbolla Arkanor zominor mazé, fuçor mazé théng diyóre nizor cúndoijja nok nosto gorí félaiye, nizor cúndoijja fiçor samça nosto gorí félaiye, nizor cúndoijja cehara córirore furai di félaiye, hala banai félaiye. Hodún hostor maiddome rizikor bebosta gora foitto. Ó bonda, tui Arkanor zomin sáriyoré añí biccór mazé zindigir guná maf goráiye de yíanolla, añí Allaye muhábbot gorí duniyar kafer ókkolore tuáñrare fagala banai di, duniyar kafer ókkolor sókore añdá banai di, duniyar kafer ókkol beggún musolmanor théngor tole banai diye né náki node? Mere muhtaram dustó buzurgó, eddin mehénnot gora noforé, 2 gónta, 3 gónta mehénnot gora noforé, ekká goríyoré, lain dóriyoré, soilor bosta uggúa óile uggúa, duwa óile duwa, hañdot loiyóre ai farer né náki nofarer? Cúdu soilor bosta no, tuáñttún kura zettór loito mone hoó, mas ziyata loito mone hoilé ziyata, mora loito mone hoilé mora, dami mas loito mone hoilé dami, kura loito mone hoilé zendilla mone hoó endilla, mone hoódde endilla goríyoré bazar gorí ait fare né náki nofare? "ورزق كريم." Allar wada onuzai Allaye musolmanore, Arkanor musolmanore izzot wala hánar bebosta goijjé né náki nogoré? Mere muhtaram dustó buzurgó, muhajirin ókkolor hoekkán moksod asé, ér bútore ekkán moksod óilde nizor asóli wotonor mazé zaiyóre hoóñtte nizor Islam dórmore kayem gorít faribó, Islamor gáñthi toiyar gorít faribó, hoóñtte modrasa mosjid dusara bar hoóñtte kayem gorít faribó. Musolman ókkol, muhajirin ókkol zará asé, ítarar mokasod ókkolor bútore ekkán moksod óilde asóli wotonot dusara bar firi zonor toiyari lon. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor amol dekíle sára duniyar musolman ókkole, sára duniyar musolman ókkole Arkanor musolman Musolmanor maiyafuain ókkol fordar mazé ek nombor hoiyóre, fordanocin maa boinain ókkol zeéñtte híjorot goríyore Bangladecór zominot aiccé, cúdu Bangladecór musolman no, sára duniyar musolman ókkol, Arkanor Ruáingga musolmanor maiyafuain biya goríbolla Bangladecór mazé notun biza banaiyóre, fasfut banaiyóre, Bangladecór zaga zaga híjorot goijjíl né náki nogoré? Mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecór musolman zeéñtte Arkanor musolmanor maiyafuaindór forda dekí zeéñtte biya gorá cúru goijjé, sorkaror fokkóttun ekkán sabai diyóre, ar dusára baraito loiyóre maiyafuain biya cádi gorónnan bondo gorí diyé. Iín kiyólla? Musolman ókkol kiyólla musolmanor maiyafuain, Arkanor maiyafuain kiyólla biya goríbolla entezarot accíl de hoit faro né? Ze maa boinain ókkolore sañde no deké, surujje no deké, cúddor bafe no deké, juan ónor fore cúddor báiye foijjonto sóbi goráito zedin zar, edin baade cúddor báiye foijjonto cúddor boinore no deké. Endilla forda ola accíl de etolla fura duniyairé, fura duniyar musolman ókkolore Allah taala elan gorí diyóre, Arkanor musolman ókkolor muhábbot kolobor bútore golai dil né náki no dil? Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor bibi aindór maiyafuain ókkolor hálot zodi one tagai soón, forda tuli zodi soón, terfal zodi algai soón, onor maiyafua ar maiyafua, onor boin ar boin, onor natini ar natini, onor bagini ar bagini, e terfalor nise endilla beháyafoni óiye cómoi haçar. Ze beháyafoni sára duniyar musolman ókkolor hañsé zana ói zargói de, Arkanor maiyafuain Arkanot tákite forda ola accíl, híjorot goríyore, híjorotor moksód háraiyore, endilla ekkán beforda boni giyé hoói, sára duniyar musolman ókkole e maiyafuain ókkolor bodkariyotor hotá zani felan né náki no felan? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkol maiyafuain ókkolore sañde surujje no deké de maiyafuain ól, kemfor zominot aiyóre endilla zodi befordogi zibon haçadde óile, e ótoiloire 100 bosór foijjonto zodi zibon haça, e maiyafuaindór gunar harone aññí edde one Arkanor zominottún maharum ói zaiyum boi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorote Adom alaihissalatu wassalamor fuainzindór nek bokti, fuainzindór nek bála, kual bála, fuainzindór nosib bála, tinnán jinisor bútore ek nombor mazé óilde al-mar'atus saliha. Ó fordanocin maa boinain ól, onollai Allar nobi hondilla hoctó goijjé, onore 1 bosór hoctóttun 4 mac 10 dinor bútore ainní dibar nam nobi Muhammod no né? E nobi Muhammode Allar fokkóttun onollai arekkán hókum ainné de ki hoit faro né? وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó fordanocin maa boinain ól, one rastar mazé kene befordogi zibon haçaito laiggó? One góror mazé rasta loi zodi onor góror dorza loi zodi borabor ódde óile, one forda sára kengoriyóre góror mazé saça bicái gúm zai táikto laiggó? Batac zodi onor góror fordar hór loradde óile, one kengoriyóre gúm zai táikko? Sitoi gúm zaiyó náki háitoi gúm zaiyó? Fosím mikká ói náki fum mikká ói gúm giyó? Iín beggún rastattún áçi zadde furuc ibár sokót forer né náki no forer? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor forda ola maiyafuain hondilla befordogi boni giyé hoit faro né? Rastar hañsat zodi gór tákedde óile, forda zodi dhañço mikká ódde óile, fordare córai diyóre, batac háibar niyote bandhar duare boi tákedde, cúdumattoró batac háibar niyot loi no. Rastattún zodi honó manúic zodi áçi zadde óile, manúic ibár nozor foriyóre maiyafua ibáre fosóndo lage fán, maiyafua fordar hór córai diyóre, batac hái háiyóre bandhar duare boi táke né náki no táke? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formadde, ó fordanocin maa boinain ól, onore sára duniyai zeéñtte forda ola hoiyóre onore dhigiri diyé, onore sartifiket de félaiye, Arkanor maiyafuain ókkol beci forda ola en hoi. Allar nobi formadde, ó maiyafua, honó uggúa morotfuaye tuáñre deké fán gorí tuñí solodde óile, tuñí áçibar cómot mazé en jinis bebohár goijjó, ze jinis bebohár goijjó de kúcbolla rasta agagura kúcbo ola boni giyói. One burkár mazé en ekkán tazzik lagaiyón, en ekkán sinhó lagaiyón, en ekkán sóbi lagaiyón, ze sóbigán dekíyore manúic ókkole onor mikká sai táke, one burkar mazé eén uggúa fúl lagaiyó, kualor mazé eén ekkán macállah leká ola, one burkar ki hoór kinnó, one hoóror mazé eén ekkán zori lagaiyó, one hoóror mazé eén kissú futi lagaiyó, ze futigín loiyóre rastattún áñçi zaibar cómot mazé onor futir awaz dekí, onor burkar fúl dekí, onor burkar rong dekí, rastar mazé asé de manúic ól zodi onor mikká sai táke de óile, Allar nobi formade, ó maiyafua, tui uggúa maiyafua morotfuaindór loiyóre zena nogoríyoré, onor nam Allar nobiye zaniya maiyafua hoiyóre gucóna diye, nauzubillah. والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Tirmizi Corifor mazé Hozrote Abu Musa al-Acari rodiyallahu taala anhu bornona gorér, fottí uggúa maiyafua, fottí uggúa sóke zena goré, fottí uggúa maiyafua zodi rastattún áñçi zaibar cómot mazé, rastar mazé manúic asé de híine zodi tuáñr mikká sai táke de óile, rastar mazé manúic asé de híintu zodi tuáñr mikká nozor za de óile, tui eén kissú hoór findi giyó, eén torika loiyóre rastattún áñçi zor, eén kúcbu bebohár gorí tui rastattún áñçi zor, ze kúcbu furuc fuaindor nakor mazé zaiyóre forer goi, ze cúndorjo, ze awaz, hoóror futir awaz, sentaror awaz, rastattún áñçedde manúic ólor hanot forer goi. Manúic ól zodi tuáñr mikká sai sai, ibá haró zerfua, haró bou, haró nati, dilor mazé tosowur yían aní aní zodi onor mikká zodi saát táke de óile, Allar nobi formade, ó maiyafua, tui keén hoódde hoóit faro né? Ó duniyar furuc ól, duniyar nozuan ól, duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, ó duniyar musolmanor furuc ól, rastar mazé asó de híin beggúnoré one maiyafuaye hoitó laiggó de bóle, aññí uggúa zenakuri maiyafua, onora zodi añár loi cesta goródde óile zenar mazé camil óit faribá, nauzubillah. Etollá Allar nobi formade, ó maiyafuain ól, onora jahiliyotor zomana deikkó, jahiliyotor zomanar mazé maiyafua morotfua beggún ek cáte boi faittó, maiyafua morotfua beggún ek mojlisor mazé adda di faittó, maiyafua morotfua beggún ek cáte tíyaiyóre kéla sai faittó, maiyafua morotfua beggún ek zagar mazé gúm zai faittó, maiyafua morotfua beggún bazarot zai faittó. Endilla jahiliyotor zomanar moto bazarot nozaiyó. Onorar góror bútore onorar están, onor nomazor asól están óilde onor góror kamara. Onor góror kamara ziyán asé, onollá bóli nomazor asól bóle están, subhanallah. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, honó maiyafua rastar mazé zodi endilla Saudi Arob giyé de zodi fotór mazé mosóid dehá zar, Koksbazar giyé de Bodor Mokam mosóid dehá zar, e mosóidor bútore zodi honókiye zodi honó maiyafua nomaz foitto zaibo hoó, Bodor Mokam nomaz foitto zaibo hoiyóre zodi Allar hañsé zodi wada goijjé de óile, mannot goijjé de óile, maiyafua íbattún manos yían adai gorón nan bóle foroz noó, wajib noó. Bohú maiyafuain ókkol asé, hoóde aññí hoóde fólana zagar mazé, fólana mosóidor mazé 5000 gua thiañ dibolla zaiyum hoiyé, 500 thiañ dibolla zaiyum hoiyé, Bodor Mokam mosóidor mazé zaiyóre dui rakát nomaz foijjum hoiyé, en hoiyóre zamaiye ejazot dileyó nodileyó sur gorí zaiyóre, íbaye ze ekkán manos goijjé, manos fura gorí aiyér né náki no aiyér? Ó fordanocin maa boinain ól, honókiye zodi bar kule zaiyóre zodi nomaz foribo hoi zodi mannot goijjé de óile, Héram Córifor zaiyóre zodi dui rakát nomaz foribo hoi mannot goijjé de óile, endilla boro mosjidot zai, Teknaf zai, Koksbazar zai, boro boro madrasat zai, mosjidot zai zodi dui rakát nomaz foribolla mannot goijjé de óile, córiyotor mosala, íbar elakar mosjidot zaiyóre dui rakát nomaz fori dileyó mannot yían adai ói zaibo. Endilla manos fura goríbolla zeçé zaibo hoiyé eçé zaiyóre fura gorón nan zoruri noó. Zodi morotfuain óiye de óile mosjidot aiyóre dui rakát nomaz fori dibo. Ar maiyafuain zodi óiye de óile baáre zaiyóre fólana mosjidot zaiyóre dui rakát nomaz foijjum hoiyóre zodi endilla manos goijjé de óile, maiyafua íbar manos yían sóhi noó. Maiyafua íba zodi manos fura goittó zaiyóre nomaz foitto zar de óile, maiyafua íba zaniya maiyafua, fetna ola maiyafua. Mere muhtaram dustó buzurgó, nomazolla mannot goijjé de manos yían foijjonto fura gorónor ejazot no de. Aññí edde one bazarot zaibolla keéngorí ejazot dibo? Zamai Malaysia, Dubai, America, London, Japan, Europe mazé zodi ó, ó ma, onottún zodi bazarot zaiyóre mas kini anibor moto manúic táke de óile, onor sasa, sasi, onor attiyo sozon, onor góror dhakor manúicoré zodi thiañ dile onolla bazar gorí ane de óile, One maiyafua Kutufalang bazarot zaiyóre bazar goron nan onollai haram ói zaiboi. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor fuainnoré zodi añára fordar bútore rakíbolla saidde óile, aññí edde onor fuainnottú nobir muhábbot kolbor bútore táka foribó. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor muhábbot zodi kolbot tákedde óile, e nobi Muhammode maiyafuain inolla hottottor mosola ókkolore asan gorí diyé, yián zodi íbattú zana tákedde óile, maiyafua íba honódin górottún beforda óire bair ói nofaribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar maa boináin ókkolottu dórmor foti muhábbot asé, aññí edde one dórmo nocíkaidde etolla añárar fuain ókkol beforda bonedde. Kissúdin age kurbainna zeéñtte honó maiyafuattú zodi kurban wajib óiye, morotfuaindottú zodi kurban wajib óiye de óile, honó harone kurban zodi di nofare de óile, 3 din zodi guzori giyé de óile, kurban wajib ónor fore zodi kurban node de óile, maiyafua íbattún córno yó asé, thiañ yó asé, córno edde thiañ milai zodi sañdir nesab borabor 80,000 thiañr borabor ói giyé de óile, maiyafua óile ók, morotfua óile ók, íbattún kurban wajib ó. Mosola zana accíl otóba zana no accíl, foroborti waásor mazé fúniyóre zeéñtte mosola zana óiye, tóile córiyotor mosola ki hoit faroné? Íbattún kurban wajib ónor fore kurban node de etolla, maiyafua óile ók, morotfua óile ók, ítarattún uggúa uggúa sóolor andaze kurbanor kaza diya foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, Malaysiar zominor mazé ek Arkani musolmanor maiyafua waas yián fúnonor fore zamaire diyóre fún gorá bade, "Huzur, onor waasor mazé kurban wajib ónor fore kurban zodi honó harone node de óile, córno tákile de kurban wajib ó yián añára age nozaintam." Eén hoiyóre hoódde, añáro bibittún aziya córno edde thiañ milai asé, beggún milile kurban wajib ó. Kintu kurban wajib óiyore 1 bosór no, 7 bosór foijjonto kurban adai nogoré. Añáro bibir dilor mazé toçof foida ói giyói de, keéngoríyore kurban ín adai goríbo? One hoiyón de uggúa sóolor andaze madrasar mazé, Rohmaniya madrasat, eilla rastar ekule madrasa, ókule madrasa, sairó dháke madrasat asé. One fokir miskin ókkolor bordingor mazé hána hádde, tarare zodi uggúa sóolor andaze thiañ otóba uggúa sóol kiniyóre bordingor mazé diyé aiccó goi de óile, ó fordanocin maa boináin ól, eén honó maiyafua nái ze maiyafuattún hánor mazé cúnar hanful nái, eén honó maiyafua nái ze maiyafuattún nakor mazé cúnar nakful nái, eén honó maiyafua nái ze góror mazé maiyafuaindottún córno nái, endilla honó gór nái. One mosola buzíyore zodi onottún kurban wajib óiye de óile, kurban zodi adai nogoró de óile, madrasat zaiyóre onottún uggúa sóolor andaze thiañ foóñsai diya foribó. Ar noóile uggúa sóol, zettór sóol kurban goríbolla bóliyore dorkar asé, ettór uggúa sóol kiniyóre onottún etimhánar mazé, bordingor mazé, motbokor mazé foóñsai diya foribó. E musolmanor morotfua íba hoódde, "Huzur, añáro maiyafua íba cúde 1 bosór no, 7 bosór foijjonto kurban adai nogoré." Añár bouwe sinta gorédde, sáttuattún sóuwa, sóuwa sóolor dam sóuwa madrasar mazé, bordingor mazé foóñsai dibou. Ar uggúa sóolor dam onottún mosola cíkké de etolla onor dorbaror mazé foóñsai dibolla sar. Mere muhtaram dustó buzurgó, sáttan madrasar mazé sáttua sóol foóñsai di, añálla uggúa sóolor andaze thiañ foóñsai diyé. Waas yián ar uggúa Saudi Arobor musolmane fúniyóre fún dedde, uggúa Allar nek bonda, hoito onorar elakar manúic, Muhammod Sultan Ali Johar, zibá bóle onorar mufti sáb huzuror elakar manúic, Saudi Arobor zominottún añáre fún dedde, "Huzur, onor waas Saudi Arobor mazé, Mokka Córifor mazé gul hái háiyore fúnidde, uggúa maiyafuattún hotó dórmor muhábbot asé só, zibá waas fúnonor fore 7 bosóror kurban nogoré de, 7 bosóror kurbanor kaza di felaiyé." Yiánottú buzídde huzur, maiyafuaindóre añára nozanaidde etolla, maiyafuaindóre góror mazé taalim nodidde etolla, maiyafua zamair naformani gorér, maiyafua zamair obaddo óire cómoi haçar, zamair hotá modin cómoi nohaçar, zamair hotár baire cómoi haçar. Ó fordanocin musolmanor maiyafuain morotfuain ól, ókkol, maiyafuain zati zuún asé ínor kolob norom. Aññí edde óne zodi azinna binna górot taalim, mosóidot taalim zari rakí dóile, aññí kosóm Kúda gorí hoói, ze góror mazé mosóidot taalim ar górot taalim salu tákibo, ze góror mazé tobligor nesab onuzai, tobligor usul onuzai górot taalim salu tákibo, kosóm Kúda gorí hoór, ói góror maiyafuain honódin zamair naformani gorí nofaribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, ulamaye keram ókkolor gór zodi aññí edde ónor zodi Rohmaniya modorasar uzur tarar gór zodi cánti táke dóile, ónor gór ká cánti nái, añár gór ká cánti nái. Ulamaye keram ókkol zara taalim solar, góror mazé azinna binna zara taalim der, tarar góror mazé ocánti nái. 24 gónta cántir cómoi haçar. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde ónor góror mazé ká zamaire félaiyóre bouwe arekzon loi dárgoi ká, aññí edde ónor górottún loronor fúañre fúañre maiyafua górottún neeliyóre areggúa cámir cehera saibólla keéne zargói. Óne górot notákile arekzonoré fún diyóre kiyólla góror mazé zaga milai der. Ekmattoro aññí edde óne góror mazé góror taalim salu norakónor haróne maiyafuain ókkol beforda boni zargói. E Sultan Ali Johar sáb, Mufti Ibrahim sáb huzur damot borkathumul aliyar bóle góror dháhor manúic. Íba hoódde, huzur, óne zodi Mokka Modina aiyón, ónottún foóila kodom añár góror mazé táka foribó. Alhamdulillah. Muhábbotor cáñte hoódde, huzur, ulamaye keram ókkol wazor moidanor mazé waz gorér, maiyafuaindóre ekká zodi muhábbotor hotá hoódde óile, aññí buzí de maiyafuain ókkol honódin cámir naformani nogoríbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, boni Adomor kualor bála nosib ónorar diyóre mesal diyé, boni Adomor fuaindór cehárar fon, cehárar cúndoijjar mesal diyé de uggúa nekkar maiyafua. Ze nekkar maiyafuar somporke Allar nobi hádisor modde formar, Muslim Corifor modde formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyar mazé ziín dekír, 200 tala bilding, 100 tala bilding, hoto cúndor aicir zaga, kúcir zaga, iín honó cántir jinis noó, iín honó bála jinis noó, iín ostayi jinis. Eén uggúa maiyafua, ze maiyafua fordanocin ói zibon haça, nekkariyotor zibon haça, maiyafua íba cúdu duniyait táibo de noó, Allaye jonnotor bútore yó somosto hur iín dibo de 70,000 ottún aró bicí, iínoré bóle beggúnor sordar ni banai dibo, alhamdulillah. Ze maiyafua nizor cámir zindigi, nizor cámir hotá onuzai zibon haçaibo, ze maiyafua nekkariyotor zibon haçaibo, cúdumattoro duniyar mazé cóngi bonibo de noó, íba ahérator mazé zoto hur iín Allataala uggúa insanoré dibo, uggúa musolmanoré dibo, uggúa jonnotiré dibo, Allataala iínoré endilla cúndoijjo banaiyé, pitibir zominor mazé zodi ek fúça zodi sefo zodi féladde óile, duniyar doriyar mazé, cágoror mazé ek fúça zodi sef féladde óile, cágoror faní beggún bóle micthi ói zaibo. Subhanallah. Endilla cúndoijjo maiyafuain Allataala uggúa jonnoti manúicolla, uggúa noó, 70,000 foijjonto endilla cúndori maiyafuain Allaye aññí edde ónolla bebosta gorí raikké. Allar nobi formadde, iín ki cúndoijja? Iín beggúnor cúndoijja zodi ek fallai de, duniyar mazé nekkariyotor zibon haçaiyé de maiyafua, zamair honódin kualor sam kuraito noó de, zamaire honódin sokor faní aito noó de, zamair sokor faní maiyafuar galot félaiyé, zamair kualor sam honódin kuraito noó de, zamai honódin ocánti ói de óile ocánti yián táito noó de. Endilla nekkar maiyafua zodi ódde óile, e hur gilman iínottún aró Allaye dhabol muhábbot ola maiyafua banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hádisor modde formar, duniya ebong ahérator mazé zedún bálai jinis ókkol asé, hás gorí duniyar mazé ze somosto jinis bála jinis dehá zar, iín beggúnottún aró ekkán bála jinis, bicí uttom jinis, yián óilde uggúa nekkar maiyafua. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alomine Allar nobi sóho ónor izzotoré endilla gorí baráiye, duniyar mazé afel dehá zadde afelor damor hotá noó hoó, musombi dehá zadde musombir kimotir hotá boyan noó goré, kezuror damor hotá boyan noó goré. Duniyar mazé hoto kissú cúndoijja cúndoijja jinis asé, iín kessúr nam noó doré. Ónoré hoódde óne nekkar maiyafua, óne zodi fañs wokto namazi maiyafua óiyo de óile, zamaire hoctó faito noó de óile, sára duniyar mazé zedún dami jinis asé, iín beggúnottún aró ónoré dami hoiyóre fotowa diyé, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, One sailé onor zamairé nomazi banai faribá, one sailé onor zamairé benomazi banai faribá, one sailé onor zamairé nekkariyotor rastat ani faribá, one sailé onor zamairé sódka goríya banait faribá, one sailé onor zamairé befordagittún basait faribá, one sailé onor zamairé rastar mazé beforda maiyafuaindor mikká nozorottún basait faribá. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, honó uggúa maiyafua zodi cámir sairgán jinisor uore amol goredde óile, ek nombor, maiyafua íbaré zodi honó ekkán bála hamor hókum goredde óile, maiyafua zodi cámir hotá yián modin zibon saladde óile, erfore dui nomboror mazé óile, góror mazé gólonor fore fore morotfuaye íbar mikká nozor dile, nozor yián muhábbot lage fán gorí zodi sáñzi mazi tákedde óile, morotfua góror mazé gólonor fore fore morotfuar nozor zodi tuáñr córilor mazé foijjé de óile, morotfuar nozor yiánor mazé, muhábbotor nozoror mazé Allah borkot de fán. Tuñí zodi sáñzi mazi táikko de óile, erfore maiyafua zodi morotfuar zodi amanotor héyanot no goredde óile, morotfuar malor doulotor zodi hefazot goredde óile, maiyafuar corom zagar zodi hefazot goredde óile, e maiyafua íba moronor fore fore Allah taala jonnotor bebosta gorí raikké, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, bohú góror mazé dehá zar, hás goríyore añár góror mazé en uggúa maiyafua, endilla uggúa nekkar maiyafua góror mazé bou banai, añí alem ónor fore, manúic ólor cámne boyan donor fore yó, mazé mazé añárattú nomaz koza ói za, Allar hañsé foriyad gorí, Allah, ze nomaz zodi من جمع صلاتين, hono manúic zodi dui nomazoré zodi ek zagar mazé zoma gorí foijjé de óile, dui woktor nomazoré zodi ek zagar mazé zoma gorí foijjé de óile, manúic íba dhoóñr ekkán kobira guná gorí félaiye, nauzubillah. Mazé mazé Allar hañsé dhor dóre, Allah, manúic ókkole añárar hotá fúnibolla durottún durottún duñri duñri aiyé. Ai Allah, mazé mazé waaz mahfil céc goronor fore zeéñtte górot zai, modarasat zai, hono hono cómoi nomaz koza, ó Allah, ai Allah, meherbani gorí onor hañsé touba gorír, azi óite loiyóre honodin nomaz koza no goijjúm hoi Allar hañsé hañdi. Kintu maiyafuain hondilla hoit faronné, góror mazé zetún raitta waaz gorí ók na keno, fozoror azan dibar age age maiyafuainde górottún dhahái de, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, en uggúa maiyafuar malik boinní, ze maiyafua añár góror mazé aññí loiyóre, añár bou loiyóre hono dóronor hoziya nái, añár bou loiyóre aññí loiyóre góror mazé hono dóronor sulasuli nái, súçasúçi nái, cúdu matro ekkán jinícolla bóli añár bouwe añáre dei no fare. Yián óile ki hoit faronné? Mazé mazé zodi nomaz foitte zaite deri gorí de óile, mazé mazé gúmor saf foriyóre zodi gúmottú uiththó no saidde óile, zetukkún foijjonto gúmottú no uçí, totukkún foijjonto maiyafua sókor faní félai félai táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, etolla endilla maiyafuaindolla munazator fore zeéñtte dua gorí, Allah, ó Allah, ze góror mazé endilla maiyafuain asé, zamai gúmottú no uçédde óile sulai sulai di, zetukkún no uçé etukkún sókor faní féladde óile, duniyar mazé yíattún aró nekkari maiyafuain ar hono zagat tákibo né? E endilla maiyafuaindolla munazat tulonor, hát tulonor fore fore maiyafuaindolla dua goríbolla age zobanottún cóbdo bair ói aiyé. Ai Allah, ze maiyafua zamai nomaz foitto no zadde yíanolla, nomazor thaim zargói de yíanor mikká sai sai, zamair mukor mazé sókor faní thepper thepper félai félai zamairé gúmottún dhahái de Allah. Ó Allah, añár amolor harone zodi aññí jonnotot zai no faridde óile Allah, e maiyafua sókor faní féladde, sókor fanír binimoy añáre ekká jonnot nosib goríyo. Endilla maiyafuaindolla munazat tulonor fore fore átottún zobanottún maiyafuainolla dua aiyé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e aññí edde onor góror bútore zodi endilla nekkari maiyafuain zodi aññí edde one lalon falon gorí faridde óile, ze maiyafua zamaittún, zamai gúmottún uçédde yíanolla sókor faní félai félai zamairé nomaz foribólla dhahái de, endilla góror mazé maiyafuain toiyar gorí faijjó de óile, Allar nobi formadde, e ek maiyafuar usilai, zendilla uggúa hafize Kuranor usilai Allaye 10 óite loiyóre ogana Allah taala jahannam wajib ói giyé de endilla manúicoré cúfaric goríyoré, uggúa háfize Kuranore, hókkani alemore, robbani alemore Allah taala takot diyoré jonnotot loizaibólla cúfaricor mustahik banaibó. Yá yó endilla honó gucthír mazé, honó endilla elakar mazé, endilla uggúa zodi formabordani maiyafua táke de óile, ze maiyafua zamaire nomás foraibólla sókor faní felat táke, uggúa maiyafuar usílai Allaye hoóito ítarar femilir manúic beggúnore jonnoti banait fare, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor góror mazé ze maiyafua 7 bosór, 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór dahá zar, maiyafua ibá dórmor foti muhábbot tákibolla hoekkán corto kitab wala boyan goijjé. Ek nombor, onor fuzzíain gura táite óite loiyóre dórmor muhábbot wala hoótto bonibo de hoóit faróne. Onor fuzzíaindóre Yohúdi, Nasrani, Kiristan ókkolor kélunattún onor fuzzíaindóre hefazot forma foribó. Keéngorí hefazot formaiba? Yohúdi, Nasrani, Kiristan ókkolor fucákottú onor fuzzíaindóre hefazot forma foribó. Añárar decór bútore, Arkan óite loiyóre Bangladecór zominor bútore kissú kissú dhoóñr maincór fuzzíaindór fucákor mikká sailé, gura gura fuzzíaindóre foijjonto Kiristanor fuzzíaindór moto fucák forainné náki noforair? Aññí edde onor decót táki de, decóttun aái baade gura gura maiyafuaindóre suloré ór mikká tulíyoré zúñça baní ditam né náki noditam? Suloré ór mikká tulíyoré ekkán refót bañdí dilé cúndor gorí sulín bákka ói táke né náki notáke? Allar nobi formadde, ó fordanocin maa boináin ól, maiyafuaindór sulor zúñça ibá matár uore bañdí nofaré, كأسنمة البخت المائلة. Hádisor modde maiyafuaindóre endilla zúñça bananóre háraf jinis diyóre mesal diyé, udaharon diyé. Maiyafuainde zodi endilla zúñçare ficóttu nobaní zodi matár uore zodi bañdé de óile, maiyafua ibá jahannomi maiyafua. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor fuzzíaindóre zodi gura táite óite loiyóre refót bañdí, matár ór mikká tulí sulgínore zodi gulgulla gorí bañdí didde óile, zúñça ibáre ór mikká zodi dhiyó forir moto lagedde óile, Allar nobi formadde, maiyafua ibá ek din na ek din dhoóñr óiyoré matár uore zúñça bañdá cúru goríbo, nauzubillah. Aññí edde one añárar fuzzíaindóre, dhoóñr maincór fuzzíaindóre zodi hañdedde óile, ratiya gúm nozadde óile, gul baluc diyóre, cúdu gul baluc no, kul baluc no, aññí edde onor fuzzíaindóre uggúa bilai aní diyóre, bak aní diyóre, gúm zaibar somot bukot lowaiyóre gúm zaibolla bebosta gorí di né náki nodi? Aññí edde onor fuzzíainde kélaibólla eén kélona duniyat duanottún kini aní, ze kélonar mazé tazzik asé, ze kélonar mazé januaror sóbi asé, ze hóoror mazé eén hóor aññí edde onor fuzzíaindóre forai, ze fuzzíaindór gaar mazé hóor fiñdaidde hóoror mazé sóbi asé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, zodiyó gura bacca ibáttu nomás foros no, tazzik ola endilla sóbi ola jinis loiyóre nomás foronnan mokruhe tahrimi. One zodi zukti do, gura fua ibáttu nomás foros no, eén hoiyóre zodi gura fuare tazzik ola, sóbi ola hóor kini aní fiñdodde óile, gura fuare eén hóor fiñdaiyó, ze fuaindór hóor loiyóre Kiristanor fuzzíaindór hóor loi mil há. Gura gura maiyafua, 7 bosór, 8 bosór maiyafuare endilla jin fen fiñdaiyóre thaith goríyoré baár kúle bazar goitté fathór, nanár górot beraitó fathór. Ze tazzik ola ze jin fen hóor fiñdile, uggúa gura maiyafua óileyó, zar bútore cáhawat asé, maiyafua 9 bosór, 7 bosór, 8 bosór óileyó, thaith fir hóor fiñdedde óile, morotfua ibár nozor ikká zaibo né náki nozaibó? Aññí edde one gura fua hoiyóre zodi endilla thaith fir hóor zodi maiyafuare fiñdai zodi nanár górot, dadar górot fiñdaidde óile, maiyafua ibá boro ónor foriyó ek din na ek din endilla thaith fin hóor fiñdibólla nak hañdibo. Maiyafua zodi endilla tazzik ola, sóbi ola hóor fiñdi fiñdi boro ódde óile, iínor asór ek din na ek din íbar kolobor bútore fori, maiyafua ibá dhoóñr ónor foriyó Yohúdi Kiristan ókkolor torikare muhábbot gorónor mikká mail ói zaibói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añárar góror ekkán mesal onoráre boyan gorí, kéyal goríyoré fúniyo, onorár cámne gom kuwalaidde no. Añárar góror mazé uggúa bacca duniyar mazé aiccé dé, eén uggúa Allar nek bonda diyóre azan di, ze nek bonda ehóno duniyait asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, honó honó cómoi azan dedde íbar asór foré. Etolla Allar nobi formadde, fuzzíaindóre zodi endilla azan diya foredde óile nekkar manúic diyóre azan diba. Zendilla Hasan Husainor azan Allar nobi nize bazi diye, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fuzzíain duniyar mazé aiyónor fore fuzzíaindór 15 wán foijjonto hók asé. Ere bútore uggúa zibár azan sóhi, endilla uggúa muazzin diyóre azan don. Erfore zaiyóre fuaindáre galar mazé ekkán micthi jinis bazai don, otóba kézuror sabai, otóba modúr bútore oñl golai diyóre ekká goríyore fua zibáre azan di íbar ór talir mazé bazai don. Yíanore hoóde tahanik. Endilla zodi honó uggúa buzurgó manúicor sabaiya jinis zodi furuc fua otóba maiyafua duniyair mazé aiyónor fore bacca íbar galar mazé zodi uggúa buzurgó maincór jinis sabaiya jinis golai de óile, kitab ola formadde ek din na ek din íba Formuli Cáh Huzur rahmatullah alai noóileyo, íba Idris Cáh Huzur rahmatullah alai noóileyo, íbar kissú hásolot Allah íbar kolbor bútore golai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añárar góror mazé uggúa bacca asé de 2 bosóror hañsahasí, 18 bosór, 18 mac, 19 mac foijjonto boyos óiye, aij foijjonto Húdar kosóm gorí hoóir, bazarottú eén honó kéluna no loi zai, ze kéluna Yuhúdi Kiristan ókkolor kélunar sáñte mucaba asé. Eén honó hóor no findai, ze hóoror mazé Kiristan ókkolor nokcá asé, ze hóoror mazé sóbi ola nokcá buwai asé, endilla honó hóor no findai, endilla honó hóor góror mazé no golai. Cúdu futollai no, bouwóllai foijjonto endilla tazzik ola, sóbi ola hóor honódin górot no loi zai. Allar hañsé acá gorí de Allah, fuain zodi bála ódde óile maa bafor nam óne náki no? Fuain zodi bodkar ódde óile maa baf nekkar óileyo maa bafor bodnam óne náki no? Etolla Allar hañsé dua gorí, Allah, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Ze dua Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam Allar hañsé dua goijjíl, Allah, ai Allah, añáre añárar fuaindóre yó one ekkán nomazi banai do, nekkar banai do. رب هب لي من الصالحين. Ai Allah, one ekkán nekkar fua dan goró. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one zodi endilla fuain nekkar banaibólla buli saidde óile, aññí edde onottún cúñço táite óite loiyóre, ze fuaindór kolobin Kiristan ókkolor dawot foóñsonor haróne Kiristanor mikká mail ói zagói, Kiristani jinis bebohár gorónor haróne Kiristanor mikká mail ói zagói. Endilla jinisottún zodi añárar fuaindóre basait faridde óile, sóbi ola jinisottún zodi basai faridde óile, endilla Kiristane kéla de, fuainde kéla de, endilla sóbi ola jinis bukot loi gúm zai fare de, endilla jinisottún añárar fuaindóre zodi basai faridde óile, incállah, Allar hañsé tawakkul gorá za, onor fuain boro óiyore Kiristan no bonibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla saidde maye saile zamaire bafore nekkariyotor rastat anit fare. Uggúa maiyafua zodi nekkar ódde óile nicakur manúic foijjonto maiyafuar asoror haróne nekkariyotor rastat aiccé né náki no aiyé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi yián no hoó, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرء الصالح. Eén honó ebarot no ane hádisor mazé. Allar nobi formadde, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyai za kissú asé, beggúnottún aró sobsaite ekkán dami jinis yián morotfua eén no hoó. Sobsaite ekkán dami jinis yián óilde uggúa maiyafua, nekkar maiyafua. Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde one zodi forda onuzai kemfor mazé zibon haçaidde óile, Allattún aññí edde onor ar oinno amolor acá gorí dorkar no óibo. One maa fordanocin onuzai zodi zibon salaodde óile, onor fordare zodi one forda onuzai zibon salaodde óile, onor fuaindóre zodi zibon salaodde óile forda onuzai, onor fordar zodi hefazot tákedde óile, Allaye acá gorí ze Arkan felai aiccí, ói Arkanor dusára bar malik banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaindóre zodi añára kondhulot rakidde óile, zattún zar góror mazé maiyafuain asé, zuan maiyafuain asé, zuan óibar hañsé hañsé óiye, zuan óiye, one onor fuaindóre zodi one cústo babe lalon falon goríyore, Kuran hádis onuzai zibon salai zodi uggúa maiyafua biyai di faijjón de óile, hádisor mazé asé, tinnúa maiyafua zodi biyai di faijjé de óile, sóhi torika loiyóre, Allar nobi formadde, maa baf dunúzon jonnoti ói giyé, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol fusár goré, "Ya Rosulallah, añáttu to tinnúa maiyafua nái, duwa asé." Arek zone hoódde, "Añáttun duwa nái, uggúa asé." Allar nobi formadde, uggúa maiyafua ók otóba duwa maiyafua ók, uggúa maiyafuare zodi forda onuzai zibon salai, cúndor babe biyai di faijjó de óile, Allaye tuáñra maa baf dunúzonore jonnoti banai dibo, alhamdulillah. Goto haliya añárar madrasar mazé, Unciprang station madrasar mazé uggúa meheman, Bohú bosór foijjonto Saudi Arobor mazé cómoi haçaiyé, íbattún anctowá foijjonto maiyafua accíl. Anctowá maiyafua duniyar mazé biyaiyóre manúic íba fuzzí ainde hóros dibolla, fuzzí aindóre biya cádi dibolla Saudi Arobor zominot zaiyóre mehénnot gorá cúru goijjé. Íbattún fusár goillám de, tuñí anctowá maiyafua keéngorí biya diyó, keéngorí salaiyó? Íba sokór faní félai félai hoódde, ó duniyar musolman ól, ó moulana sáb ól, aññí anctowá maiyafua añár kabiliyotor haróne biya dit faijjí de noó. Aññí góror mazé eén uggúa bou félai giyí, ze bouwe Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon haçaiyé, nizor cámire bukót nofaileyó, nizor cámire 1 bosór 2 bosór nofaile de noó, tarik 13, 14 bosór foijjonto nizor cámire bukor mazé nofa, 14, 15 bosór foijjonto cámi nofaileyó mon hóraf nogoré. E Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafua nekkariyotor cáñte biya di faijjé. Cúdumattro kiyólla biya diyé de hoit faro né? Añár bibir hañsé zana accíl, aññí zeéñtte Saudi Arob giyí, añár bibire cóntanadi dó maiyafua, Héroin Córifor mazé hótib sáfe boyan gorédde ki hoit faro né? Honó mai manúic zodi cúddor zerfuain izzot ehétaramor cáñte rakíyore zodi biya di faredde óile, ma baf inor nam jonnoti ói giyói. Añár bouwore Saudi Arobottú zaite hádis íba fúnai di, añár bibiye sokór faní félai félai hoódde, cámi, tuñí notákile aññí naras noó, añár uggúa maiyafua zeno befordogi nobone. E hotálla aññí hádis onuzai amol goitto zai, añár anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon haçaiyí, furuc fuaindor fáñdor mazé foitto nodi. Anctowá maiyafua, aññí Héroin Córifor mazé Allar hañsé hañdi hañdi dua goijjí, ai Allah, añár bibir háyator mazé borkot do. Allaye añár maiyafuain zetodin biya di nofarí, Allaye totodin foijjonto añár bibir háyatore lamba gorí diye, alhamdulillah. Hode añár bibir nekkariyotor usílai, añár bibiye saiyé de tolla Allar rohámot accíl, aññí dua yó goijjí, Allah taala ekebare anctowá maiyafua izzot ehétaramor cáñte, honíkkattú ekkán dár nodóri, honíkkattú ekkán udár noloi, hode anctowá maiyafuare izzotor sáñte biya dibolla Allaye asán gorí diye, alhamdulillah. Tóile faijjé de har kabiliyotor haróne ze? Mar kabiliyotor haróne. Bouwor kabiliyot accíl de tolla, Allah rohámotor nozore saiyé, zamaiye dua gorí diyé, tarfore zaiyóre anctowá maiyafuare ehétaramor sáñte biya dibar cúzuk ói giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aziya góre góre eén honó gór nái, ze góror maiyafuain beforda, befordogi bondo goríyore fordar mikká solibólla, monozuk sohokare forda onuzai zibon salaibólla cesta gorédde eén honó maiyafuain dahá nozar. Ze górot zaicó, e góror mazé befordogi maiyafuain, ze górot zaicó, ze golit zaicó, ze rastat zaicó, zeéñkka zaiba zo, sairó mikká maiyafuaindor befordogi zaher ór né náki noór? Ó fordanocin maa boinain ól, ekkán hotá hoiyóre onorar cámne céc gorí dim, yián ki hotá hoit faro né? Allah pak Robbul Alamine aññí edde onore endilla endilla dhoóñr dhoóñr musibotor mazé cámil gorér. Eén eén biyaram ókkol boloke boloke góre góre der. Ze biyaram añárar fistán, hát fistáne foijjonto honodin no fúne. Eén biyaram gotá háliya Baluháli mahfilor mazé uggúa moulana sáb dháka aiyére, "Uzur, waz fúnibolla one zeéñtte maikor mazé awaz diyon, aññí nizor bisánattún ekbar uthí, ekbar dúm goríyore fori giyói, ekbar uthí, arekbar dúm goríyore fori giyói. Eilla eilla sair fañsbar foijjonto aññí boiçáttun uiththó saiyí, sair fañsbar foijjonto fori giyói." Tohón aññí ei moulana sábottú fusár gorí de, "Ó moulana sáb, biyaram ibá keén yián tó aññí no buzír. Age notun notun áñti gari accíl de meçi haçibólla, iín zibá no deké ibáre buzái no faittó. Ibá zibá no deké ibáre hodé endilla ya, kintu hodé endilla meçi hodún loikká loi hétu guñça faár hodé kuçí félar, eén hoilé buzái no faittó. Zetukkún no deké etukkún ki gorí no faittó ze? Buzái no faittó, zaiyóre saá foittó." Mere muhtaram dustó buzurgó, e moulana sábe sokór faní félai félai hoódde, "Uzur, eén biyaram añár háyator mazé aññí honókiyottú no dekí. Añáttun bicí dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol óiye, kintu endilla ehón soledde, dour soledde ibár mazé ze biyaram manúicottún góre góre ór, gucthí gucthí ór, femilir mazé beggúnottú ór, Endilla biyaram añí honódin háyator mazé no dekí. Ó fordanocin maa boináin ól, iín beggún Allar fokkóttu emtehán. Ehón Allar hañsé dorhasto, Allah, Arkanor musolman to ettór forikkár mazé kamiyab óit fare de endilla musolman no. Arkanor musolman imanor etebare durbol, fucár etebare durbol, zaga zominor etebare durbol, dil mon báñga, gór nai, tor nai, bari nai, kessú nai. Ai Allah, Arkanor musolman ólore ar doro doro dhoóñr dhoóñr forikká no goijjó. Iín to onor nobi aindore forikká goijjó de, onor nobi ólore forikká goijjó. Somosto nobi ól beggún forikkár mazé kamiyab óiye. Arkanor musolmanottú kissú nai, dil báñga, mon báñga, monor mazé kúci nai. Ó Allah, one ettór biyaram di zodi forikká goródde óile Arkanor musolman kamiyab óibo de dahá no zar. Meherbani gorí one Arkanor musolmanottún ettór biyaram iín tuli félo, en hoi hoi zaga zaga ulamaye keram ókkolore munazat gorí dibolla bóliyore buzurgane keram ókkole mocuwara gorér. Endilla biyaram, ze biyaram hát fistane honódin no deké, endilla notún notún biyaram ól kiyólla ór bóle hoit faróne? Allar nobi hadisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, anctowán harbar zodi honó zatir bútore aái zargói de óile, zati ibáre endilla endilla mosibot ókkole gereftar goríbo, endilla dhoóñr dhoóñr mosibot ókkol matát aibó, ze mosibotor somporke tin rastat boi, sair rastat boi, duanot boi boi maincé hoibó de, endilla mosibot to añára háyator mazé honódin no dekí. Mere muhtaram dustó buzurgó, biyaram yián añára buzí de, endilla biyaram honódin no dekí, endilla biyaram honódin no dekí. Hátor tala bic ói zagói, théngor tala bic ói zagói, gaa gaa gura háñddi háñddi bic ói zagói. Fesab goittó zaibár somot de, kissúkkon age fúnilam de, maiyafuaindóttu zodi biyaram óiye de óile, maiyafuaye áñçi áñçi fesab goittó zai no fare, dhuáñye thani thani, dhaikka dhaikka óire fesab hánat fesab goittó zar. En biyaram, ze biyaram háte fuke honódin no dekí, hát fistane honódin no dekí, endilla biyaram iín hoóñtte aiyé de hoit faróne? Anctowán harone biyaram iín aiyé. Ére bútore ek nombor haron ki hoit faróne? Honó musolmanor maiyafua morotfua zodi guná ziyán gorér yían zodi zahiri bahiri gorá cúru goijjé de óile, Allaye bóle zati iínoré en en mosibot aníbo, ze mosibot íbar hát fistan guzori giyé honódin no fúne. Ó fordanocin maa boináin ól, one buzí tákile hoó, biyaram yián ki yar age one honódin dekkíla néki? Honódin no dekó. Endilla biyaram kiyólla aiccé? Onottún nizere nize no mone mone súço óire, onottún oforadi bonda óire mani lowa foribó. Añára en guná ókkol gorír, ze gunágan luhái luhái goitté goitté ehón zahiri bahiri gorá cúru goijjí. Mere muhtaram dustó buzurgó, age zibá mobailor mazé hotá hoitó, maye dekíle galali goittó, "Ó zi, mobail kiyá gorór? Ó fut, mobail kiyá gorór?" Ehón zeéñtte mayó thiañ far, bafe thiañ far, ar ziyán maa edde bafe mana goittó, mana gorán yián zeéñtte bondo ói giyói. Age luhái luhái duanot saitó, ehón kamorar bútore saádde no, bandhar mazé siyar loiyóre boiyóre, beggúne deké fán goríyore filim saár né náki no saár? Mere muhtaram dustó buzurgó, age añárar maiyafuainde zodi beforda giyói mobailot hotá hoitó, maye zaiyóre suar maittó, bafe zaiyóre suar maittó, ehón añárar fuaindor hálot endilla ói giyói. Mobail zeéñtte átot faiyé, maiyafua Malaysia, America, London, Japan, Europe countryr mazé morotfuain ókkol loi, Arkanor musolmanor fuain ókkol loire en femor mazé lagi giyói, en muhabbotor mazé fori giyói. Morotfua íbar loi zodi ek din hotá hoónottú bondo gorédde óile, maiyafua matá hór sára, maare hoódde, "Tui zodi añáre arekbar mana gorédde óile, añí matá hór sára tin rastar muát zaiyóre beraiyum boi." Nauzubillah. Maiyafua zodi zobanottú zodi behurmoti hotá zodi bair gorédde óile, ar mayó muhabbotor sáte maiyafuare mana no gorér, mayó zerfore mana gorí no farer, bafeyó zerfore mana gorí no farer, dunúzon zeéñtte komzuri boni giyói, maiyafua age kamorar bútore saitó, ehón bandhar mazé siyarot boi boi saár né náki no saár? Age goittó andaijja, ehón gorér foóror mazé, age goittó luhái luhái, ehón gorér zahiri bahiri. Ó fordanocin maa boináin ól, age yaba bebsa goittó de maincé no zane fán, sorkare no zane fán, elakar maincé no zane fán. Ehón en en honó zaga nái, en honó salak sotur manúic nái, ze manúic ókkole ar luwai luwai yaba bebca nogoré. Ehón ebbe prokaccó, onprokaccó, one dekíban yabar hotá hoódde, one dekíban yabar thiañ nodedde hoziya der, one fúniban yabar thiañ loiyóre haçahaçi óigiyoi, maramari óigiyoi, iín zeéñtte zahiri bahiri óigiyoi. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one aijjó to asmanottún sila bisti nodekó, one asmanottún agunor batac nodekó, one asmanottún fattór foribó hoiyé de, hósfun mosfun hoiyé de, nofúno. Dekíban, aññí edde one zodi zahiri bahiri guná zodi bondo gorár cesta nogorí de óile, ó fordanocin maa baf, onor fuainzindóre one guná gorá zodi one onor jan diyóre mal diyóre bondo gorá cúru nogoró de óile, hoddin fore dekíba, onor góror mazé Allah taala agunor batac diyóre onore dóngco gorí felaibó. Onore asmani fattór diyóre Arkanor musolmanore fitibir zominottú dóngco gorí dibó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one zodi, aññí edde onor maare zodi, bái boinaindóre zodi ehteramor sáñte solaito saidde óile, Allah pak Robbul Alamin kemforiya azad goríbo, Arkanor musolman Arkanot zaibar Allah taala bebosta gorí dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, uzur aigiyói, onorar ruhani tawajjo, ruhani boyan onorar sámne fec goríbo. Onorar sámne cúdu matro aññí ekkán aroz goijjí, yián óilde Adom alaihissalatu wassalamor fuainzindór nekbokti, saadot hásil, kual bála en hoibólla añárattún tinnán jinisor dorkar asé. Ér bútore ekkán óilde almar'atus saliha, uggúa nekkar maiyafua zuron, góror mazé maiyafuain nekkar zuron. Ar dui nomboror mazé óilde almaskanus salih, onor górganoré one ki rakíban? Nekbokti rakíban, foriskar rakíban. Ekkán moskon tákibolla ekkán están foriskar bebosta goríban. Ehón to añárattú zeddúr asé, eddúror mazé zettáran asé, ettánor mazé táka forer. Añárar moskon foriskar óibo, tákonor zaga odin azad óibo, zedin dec azad óibo. Tin nombor, al markabus salih. Onor suwari, garí tákile garí, húnda tákile húnda, gúra tákile gúra, ehón to kessú nolage. Ehón añára yián añárar ekkán markab, markabus salih. Zeikká zeikká rastagán foriskar rakón, zeikká zeikká mikká zene keñça no táke, rasta foriskar táke. E tinnán sairgán jinis zodi añára foriskar rakí de óile, incaallah, tinnánottu duiyán no failleyó, maiyafuaré zodi foriskar rakí de óile, nekkar maiyafuain keéngorí tulibó yián dekáilam onoráre. Fuain keéngorí nekkar bonibó, fuain keéngorí nekkar bonibó, íbaré sóñço óite loiyóre kiristan ókkolor torikattú duré rakí rakí sola foribó. Eéngorí zodi nekkar maiyafuain zurai faridde óile, nekkar bouwain zurai faridde óile, incáallahul aziz, Allaye onorár góroré nekkar forhézgar gór banai dibó, incáallah. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnoré Yuhúdi kiristan ókkolor torikattú zettáran fari ettáran cesta gorí basi, nizor góroré jonnotor thukura banai, nize yó jonnoti boni, oinno kiyóre jonnoti banai, duniyaittú zaibolla Allah taala añáráre toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.